Пии аймаандағы Соос пилтіріндегі Ачых тигір алтындағы музейзер чайғыда аалҷылар кӧп кил парыбысча. Пӱӱл 7 ай аразына мында 5000-ға чағын кізі санға алылған. Пу наа даа анда Пии аймаандағы школаларда пӱӱлгі істеніс лагерінде тоғынған ӱгренҷілер аалҷы полғаннар. Олар Пиидегі, Кирбідегі паза Новотроицкайдағы аал кӧрімін иптирге полысхан 34 сарбах. Пастап оларға тадар иб істінде хакас чонның культуразына чарыдылған экскурсия апарылған. Олар пурунғы хакастарның иб аразында тудынған нимелерін чапсып кӧргеннер. Таныстырдым оларды юртының, хайди пістің тадар кізілерібіс чуртааннар, паза Хуртуях тас палазының. Оол-хыстарны тас обаа хыринда иртірілчеткен кибірлернең таныстырғаннар. Олар Хуртуях тастың палазы ибіре чӧріп, экскурсоводтың чӧбі хоостыра кирек танығларны толдырғаннар. Анаң ідӧк тахтаны пос оңдайлы саңыҷахтар саап кискеннер. Анзы кізідегі хомай нимелерні сығарыбызарға полысча тіп таныхталған. Ӱгренҷілер пу таңнастығ чазыда аймах орыннарда пол парыбысханнар. Кӧп нимені пос хараанаң кӧріп алғаннар. Ӱс хати пас килерге надо ол тастың ибіре, анаң сурынарға, хазых сурынарға, паза пірезі киліп сурыпча ол тастың палы. Но пістің уже кӧп пар случайлар, что ол полча. Пии аймаандағы олғаннарның пӱӱлгі істеніс лагері тоғынар тузын тоосча. Программа хоостыра кӱстеніп тоғынған чииттерге мындағ ӱттертініс кӱні ӧнетін кӧріл парған. Мының соонда Ағбандағы кинотеатрзар ӧнетін тынанарға пар килерге пӧгін пар.